оценим эту возможность обменяться мнениями о том, в каком состоянии сейчас находится сирийская проблема. السيد جاك جميل والسيد حيدر المترى المترامون أننا نقيم على هذه الفرصة لخبر чего я поступил в Сирии Халиде. Мы знаем, что вы занимаетесь правительственными экономическими вопросами. Господин Хейдар имеет мандат, нацеленный на продвижение национального примирения. И, безусловно, будь то экономика, будь то гуманитарная ситуация, все в конечном итоге упирается в необходимость выполнять договоренности, которые были достигнуты, которые были сирийским правительством приняты в Женеве 30 июня о прекращении насилия и начале диалога между правительством и всеми оппозиционными группами о том, каковы может быть содержание переходного периода. Иннана нариф анна хадраткум сейд Джамиль масуль фи хукума ани лашуун аликтисадия ва сейд Хайдар يتحمل مسؤولية التوصل إلى المصالحة الوطنية. وبدون الشك هذه المسائل، مسائل الاقتصادية ومسائل الإنسانية والتوصل إلى المصالحة الوطنية، إنها مسائل هامة وحيوية بالنسبة لسوريا. ونحن نعتقد أن هناك ضرورة ملحة لتنفيذ كافة الاتفاقيات والتفاهمات التي تم التوصل إليها في جنيف في 30 حزيران. وهذه التفاهمات والاتفاقيات قبلتها الحكومة السورية، وهي أولا تنص على وقف الفوري للعنف وبدأ في حوار الوطني للتوصل للمصالحة الوطنية. وهذه الأمور حيوية ومليحة جدا. Мы привержены женевским договоренностям, которые развивают и детализируют план Кофи Аннана. Убеждены, что это единственный путь к тому, чтобы как можно скорее прекратить кровопролитие, спасти как можно больше жизней. وإننا ملتزمون التزاما دقيقا لتفاهمات جنيف، وهي كذلك تعطي تخصصات وتضيف كثيرا لخطة كوفي أنان. إنها طريق وحيد للتوصل إلى وقف الدماء، نزيف الدماء ومحافظة على أرواح البشرية. И убеждены, что для этого необходима прежде всего политическая воля, необходимо чувство ответственности перед своим народом, как со стороны правительства, так и со стороны всех, без исключения оппозиционных групп. وإننا على يقين للتوصل إلى هذا الهدف من الضروري أن تكون هناك أولا الإرادة السياسية ومسؤولية عن مصير الوطن، وهذه المسؤوليات هي لطرفي النزاع، للحكومة وللمعارضة. И сегодня мы будем весьма заинтересованы услышать ваши оценки происходящего и услышать о ваших планах дальнейших действий с тем, чтобы как можно скорее перевести ситуацию в русло политического диалога, чтобы сами сирийцы без вмешательства извне решали свою судьбу. السورية للتوصل إلى الحوار وبدأ للحوار السياسي لكي يتقرر السوريون أنفسهم مصيرهم بدون أي تدخل وعبر الحوار الوطني الشامل. يا نارابسكو. إذن أنا أول شيء أشكر السيد لبروف على هذا الكلام الهام والدافئ. Прежде всего, я бы хотел выразить благодарность господину Лаврову за это очень добрые слова. Нахну кул зиара بالنسبه لنا الى موسكو هي تعبير عن قضيتين. اولا تعبير عن الصداقه العميقه القديمه التي تجمع بين الشعبين،
وتعبير عن ضرورة تطوير العلاقات السورية الروسية في الظروف الحالية. Каждый визит в Москву для нас означает прежде всего две вещи. Первое – это подчеркнуть давние, теплые отношения, дружба между нашими народами. И второе – это необходимость развития этих отношений. Сурия اليوم تعيش لحظات صعبة. وهذه اللحظات الصعبة هي انعكاس للولادة الجديدة للوضع الدولي الجديد وانعكاس من جهة أخرى للولادة الجديدة لسوريا أي أن سوريا تمر بمخاضين بآن واحد. سوريا сейчас переживает трудный момент. Это из двух по двум причинам. Первая причина это рождение нового мирового порядка. И второе – это рождение самой Сирии. اللحظة الحالية هي لحظة مخاض لأنه القديم يموت ولكنه لم يموت والجديد يولد ولكنه لم يولد. Это трудности возникают от того, что нового возникает, но он еще не стоит на ногах, а старого умирает, но не умер до конца. إذن نحن بسوريا بالمعنى التاريخي بلحظة انتقالية. Поэтому мы в Сирии сейчас именно переживаем исторический момент. С исторической точки зрения. الصعوبات عنا عديدة. في عنا موضوع التدخل الخارجي الذي يمنع الحل السوري الخالص للمشكلة. Трудностей у нас много. Первое это внешнее вмешательство в наших делах. التي تمنع الحل السوري الخالص للمشكلة. Который мешает осуществит именно сирийского решения проблемы. عنا نتيجة ذلك صعوبات اقتصادية ناشئة. هذه الصعوبات بلغت ببعض المناطق أبعاد مشكلة إنسانية. У нас еще и экономические трудности, которые в некоторых регионах страны они достигли гуманитарных масштабов. بنهاية المطاف الحكومة الحالية عنوان برنامجها هو المصالحة الوطنية. Кансета концов нынешнее правительство работает под лозунгом национальной примирения. والحوار المصالحة الوطنية تعني بنهاية المطاف التوافق. Национальное примирение в конце концов это означает согласие. ويجب أن تتعلم كل الأطراف تقديم التنازلات المتبادلة. И все стороны должны научиться идти на компромисс. من أجل مصلحة سوريا العليا. وإيميا فيشي انتريسي سيريا. بما أنه وصلت لموضوع المصالحة الوطنية أترك الموضوع لصاحب الشأن الأساسي في هذا الموضوع دكتور علي حيدر. Я уже затронул проблему национального примирения. Я بستغرق слово господину علي حيدر который занимается именно этим. طبعا باسمي وباسم الوفد وعبر لا باسم القيادة السورية التي تعبر عن الشعب السوري أنقل تحيات الشعب السوري بمجمله إلى القيادة الروسية والشعب الروسي الصديق. Прежде всего я бы хотел передать чувство благодарности приветствия от имени сирийского народа российскому и руководству России. هذا التقدير مبني على معطيين المعطى التاريخي للعلاقة بين الشعبين والمعطى الجديد نتيجة المواقف الواضحة للقيادة الروسية من الأزمة السورية. Наши отношения строятся, конечно, на традиционные отношения дружбы и на позиции России, которую сейчас занимает Россия в нынешних условиях. هذا الموقف المقدر للموقف الروسي من الشعب السوري ومصالح الشعب السوري الذي يحاول الغرب والإعلام الغربي تغييره بالمطلق. سيريسكي позиция именно благодарит России за эту позицию, которую занимает по отношению к нам. طبعا نحن هذه هي الزيارة الأولى الرسمية إلى موسكو ولكن لنا زيارات سابقة من موقعنا كأحزاب معارضة كنا في زيارتين سابقتين ولقاءات مستمرة مع الدبلوماسية الروسية بالسفارة. التشخيص ناش официальный визит в Москву, но до этого мы несколько раз
بستيري مسكوب كاشستوي أبزتسوني سيدي. ونحن عندما دخلنا إلى الحكومة دخلنا كطرف من أطراف المعارضة لفتح الباب للعملية السياسية لحل الأزمة السورية عبر حل سياسي. إيه كذا ميسر لصيل سبيتي برافيتلستو إما نازدير بيئتا بشتو بيئتا كريت الدير برد بريتيشيسكم براتسيسا سيري. إذن نحن من موقعنا كمسؤولين اليوم وكأطراف معارضة سورية مع الحل السياسي للأزمة السورية عبر الحوار الوطني الذي تكلمتم عنه. Мы, конечно, сейчас и в наши официальные качества, как члены правительства, и как оппозиционные силы, мы работаем над осуществлением политического процесса в Сирии. وعلى هذا دخلنا الحكومة وعلى هذا أنشئت وزارة المصالحة الوطنية في الحكومة الحالية. И на этом, именно на этом направлена работа нынешнего правительства в Сирии на национальную лепременность. وبحقيقة الأمر أن وزارة المصالحة الوطنية بمشروعها وبرنامجها هي تعبير عن إرادة سياسية للقيادة السياسية السورية لحل الأزمة عبر الحل السياسي الدبلوماسي. И в самом деле наше министерство, Министерство национальной применения, это выражение воли сирийского руководства решения проблемы через диалог, через переговор. وأننا خلال فترة قصيرة وهي عمر الشهرين من عمر هذه الوزارة وضعنا رؤية لحل الأزمة السورية بالمعطيات الداخلية بالدرجة الأولى. И в течение этих двух месяцев, пока существует правительство, мы создали видение, установили видение решения сирийского кризиса именно из внутри страны. دون أن يغيب عن بالنا المعطيات الخارجية التي تلعب دورا سلبيا في حل الأزمة السورية والتي تعطل حتى مشروع المصالحة الوطنية بالمعطيات الموجودة بين أيديها. И, конечно, учитывая в то же самое время внешние факторы, которые отрицательно влияют на решение проблем. لذلك أظن بأن عمل هذه الوزارة وأن مشروع المصالحة الوطنية يمكن أن يدعم حتى التوافق الدولي اليوم لحل الأزمة للدول التي توافق على حل الأزمة بالطرق الدبلوماسية والسياسية. أعتقد أن Министерство национального применения может оказать положительное влияние на международные усилия, которые хотят решать сирийскую проблему. باختصار سأتكلم عن عناوين الملفات التي بدأنا بالعمل عليها. أوشن كراتكم فيديو في كراتس يا بخاطير جواريد تأخذ الشاك بتوري ميت دوس خبر أسوش تفلاري. كملف نزع السلاح وملف عودة المهجرين وملف المعتقلين والمبعوثين. Это прежде всего досье разоружения, досье проблемы беженцев и المعتقلين. И проблема заключенных. هذه الملفات تساعد على تنفيذ الاحتقان للوصول إلى إمكانية البدء بالحوار السياسي المطلوب. Вот если решим вот эти проблемы, это поможет в самом деле прийти на решение уже. والذي هو هدفنا. И это наша цель именно заключается в этом. Ну, я рассчитываю, что мы подробно все это обсудим, потому что мы хотим содействовать этому процессу. أنا عامل أن نحن سوف نتحدث بالتفصيل حول هذه المواضيع ونحن نود أن نساهم في التوصل للحل السياسي. Судя по тому, что мы наблюдаем в Сирии, пока этих шагов еще недостаточно. نظرا لما يحدث في سوريا إن هذه الخطوات غير كافية حتى الآن. Но мы убеждены, что нет другого пути, кроме продолжения именно этой линии. ولكن نحن على يقين أن ليس هناك أي خطوات أخرى بل مواصلة هذا الخط التي أخذته الحكومة السورية. Внешние факторы, конечно, присутствуют в этой ситуации, как и во многих других, но факт остается фактом, что значительная часть народа недовольна своим положением, и именно поэтому национальное примирение становится задачей номер один. بالطبع العوامل الخارجية تلعب دورها ولكن هناك الحقيقة أن جزء كبير من الشعب السوري
غير راضي عن الوضع، ولذلك هناك ضرورة لإطلاق المصالحة الوطنية الشاملة. Так что рассчитываю на конкретные полезные разговоры. فأعمل أن تكون بيننا أحاديث موضوعية ومفيدة للجانبين.